Tikulandira kudomvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox timakhala pano kupereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye dzulo pa 13 Novemba 2024 zipani zotsutsa zinakonza ma demonstrations kapena kuti ziwonetsero kumeneko ndithu mafundo kakamiza pa mpando wa bungwe loyendetsa zisankho la Malawi Electoral Commission MEC mayi anti-Mtalimanja kuti atule pansi udindo ngati chair wa bungwe la MEC komanso iwo amafuna kuti ndithu boma kutsogozedwa ndi bungwe la MEC asagwiritse ntchito makina a-Smartmatic podzawonkhetsa zisankho za chaka chamawa mu 2025. Ndizo zimene sizinachitike chifukwa chakuti mu Lilongwe munafika anthu ena amene amayenda ndi zikwanji kuwaopseza anthu kuti ayi wina akangopangitsa mademo muno simukhala bwino. Ndi Agape Khombe kunena kuti ayi Ntanyiwa asauze anthu kuti mademo alephereka chifukwa chakuti anthu amu Lilongwe amadana ndi opposition. Anthu amu Lilongwe samadana ndi opposition. Ndipo Agape Khombe anazifukwa zakati ayi opposition akhala kupangitsa misonkhano ya chipani mu mzinda wa Lilongwe komanso madera ozungulira Lilongwe opanda vuto lina lililonse. Vuto likumabwera chifukwa chakuti anthu a opposition akumaopseza kuti ayi ife tikapanga mademo wina akatitsutsa mukanukhampira mu Lilongwe. Ndi zimenezo akuti anthu a Lilongwe amadana ndi kuopsezedwa sadzalola kuti anthu ena akabwera mu Lilongwe ndi kumasokoneza mtendere wawo opanga business kapena mtendere wawo opanga ntchito zina ndi zina mwaufulu. Ndi tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti ndimve kuti Agape Khombe akuti bwanji mu uthenga wawo opita kwa achama chida kuti a Comrade Ntanyiwa pano pa Nyasa VoiceBox. Ndipo tikamaliza chonde musayiwale kupanga like, comment komanso kuchita subscribe kuti muzitha kumva nkhani zina zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko kapenanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Inuyo Ntanyiwa muzitolere. Don't lie here giving people an impression to say anthu aku Lilongwe amadana ndi opposition. No. Mumzinda wa Lilongwe recently kwachitika misonkhano pafupi 5 ya zipani zosiyanasiyana. Amayi Josi Banda APP anali ku 24. DPP yapangisa kawiri, napangisa kwa Ngona, kenako yapangisa zana lomweli ku Chinsapo ku UNICEF. Tikukamba pano UTM ina ndi sonkhano wapo masintha panadzadzasa kwambiri. MCP ina ndi sonkhano wawo kuko cha ku 24. Afodi anapanga sonkhano wawo ku UNICEF. That is Lilongwe. Anapanga sonkhano wawo ku Chilimampunga mbali ya kwa Ntsiriza. That is Lilongwe. So you cannot give people an impression to say anthu aku Lilongwe amadana ndi opposition. No. Akanakhala kuti anthu aku Ansundwe anthu aku Lilongwe amadana ndi opposition. Akanakasokoneza nsonkhano umene umachitika kwa Chinsapo Sunday yomweyi. Kunali nsonkhano wa DPP ndipo anadzadza. A DPP amatenga anthu kutali malole awo anaenda mwaufulu. People from Mchinja amakawatenga anadutsa kwa Nsundwe bwinobwino. So don't lie to the nation here. Inuyo Ntanyiwa, you are to blame for giving a misinformed idea ya zimene zikuchitika. Kodi inu mesa makhala mukuzungulitsa ma clip osonyeza kuti inuyo mwakonzeka kwambiri. Makhala mukuzungulitsa zithuwi za mabouncer usiku onsewu. What was the meaning of that? A director achipani chanakhala akudzimenyamenya pa mtima. They had even a emotional press conference yesterday yonenetsa kuti wina wake asakapange mfuyi. Muganiza kuti anu ake azinda wa Lilongwe unotenga nkukhala chete. Let me ask you this. Do you think inuyo mungaopseze kuti mademo amene mukufuna kupanga kununkhamphira ndi anthu amene amagulitsa mphira akusekerereni? Sinde kuti mayembekezo kocha mphira zawozo kuti anthu ogulitsa malinya amene azungulira kumeja ndi anthu ogulitsa malinya ogulitsa mphira amene anaopa kuti ngati kuti mademo anthu akhala onunkhamphira ndiye kuti mphira zathu zadzangotenga atu mana amaskini. Mwanane naso pa nsonkhano ku Chilimampunga kuti nanonso muli ndi adzukulu. So mawu omwe akafuna kutsatani musamakhale kuti mukufuna kuwathawa ya. Mukundimva Ntanyiwa? Mawu anu omwe musamakakamire kuti muwathawe mukaona kuti sizikukomerani. Avoid it. Mukanakhala nzeru inuyo simukanayankhula nkomwe. Nthawi inali nthawi yoti mukhale chete. Akanakhala kuti apolisi anapereka chilolezo chona kuti ma demonstrations aja achitike kwa DC apereka chitetezo. Anthu aku Lilongwe sakanatuluka. Koma pa chifukwa kuti a DC alengeza kuti mademo kulibe ayimitsidwe chifukwa kuti kunthumwi zimene zinapita. Kumene kuja zakamvana kuti mademo sangachitike chifukwa chakuti apolisi akhala busy ndi ntchito zina kuphatikizapo kuti a president ndi ulendo akulowera ku Mchinji. Because of that,
chitetezo chawo chikhala chotanganidwisidwa because they need to concentrate on the convoy of the president, route imene akuyenda, kumene akuchokera, so they cannot divide themselves kumapangaso zachani zamademo. Anakupemphani musinthe tsiku. Mmalo mosintha tsiku, inu Ntanyiwa mwakhala mukulengeza kuti ayi with or without police mademo asakhalapo. Now apolisi aja with or without police apolisi dikulibe. Tapangani tu mademo tikonene pa Lilongwe pano. Don't cry like babies here. Pangani mademo, pangani. Mmaina kuti inu mupanga mademo without the police. Now you are saying, hey, apolisi akungoyang'ana, hey, apolisi akungoyang'ana okhuta vorosi ku South Africa kokoko. Who do you think you can intimidate? Kukupatsani ulemu is not kukopani. You cannot intimidate anybody here. You cannot. We own this city. This city was developed by us. When azisogoleriano ankakhala busy kumangotukula blanta kumamanga ngakhala timiseu tama kuko ku blanta. We have no business to do with you. This city mma inena chinsapo cha Fumbi area 25 kufumbi isi kufumbi because you made this city look like a shit hole. You made this city look like a shit hole. So today you cannot come and cry like babies. Yesterday you were on Ntanyiwa, you were saying, I fail, olopanda polisi, tikaenda, chanchan. Why do you want the police today? What have you seen that is demanding you to make a police? Mesa munkati inusa mune ni futi kodi. Mesa munkati numa graduate aku ame. Why can't you come open? Mudzidziwa kunena kuti galo aliyese ali ntsiku lake. Avoid kumathamba monyada. So don't blame the police here. Apolisi anakuzirani rudzulo ngati mungafuna upanga mademo mudziwa kuti faserenga kwanise kupezekapo. DC podziwa kuti sikuyenera kuchitika mademo opanda polisi anangoena kuti in this case sinthani tsiku mupange mademo koma muwasinthe tsiku. Kusintha tsiku so that apolisi adzakhalepo. Inu mwena kuti inuyo makadeti ndino ana achepa mupangabe without the police. Now you are coming here, you are crying. Who do you want to go to son? There is no tears for you. There is no tears for you. Amena azungulira kumene kundanyamata ogulitsa mpira, amwa chinsapo ogulitsa mpira, amunchesi ogulitsa mpira, aku 36 ogulitsa mpira, chifukwa inu munanena kuti kununkha mpira kununkha maplastic. Ndiyonso ogulitsa masaka, ogulitsa mpira, ogulitsa majumbo, ogulitsa maplastic anati adzamba kuola zathu zifo sitinamve advert yoti azipani zotsutsa akufuna anthu ogulitsa maujeni mpira ndi maplastic awaode. Ndi anati zidzambobedwa ndi zathu. So they are protecting their thing. Not kuti they want to intimidate anybody. No. Auze na namalomba amachito yankhula chidiso tuzo pamene patapita kumeneko. Mesa amadzitama kuti amadzidziwa nyumba zathu, amatidziwa magalimoto amene tikuyendera. Ife ndiye tisaidziwe. Iwo ndi ife ali public figure ndapo pesa ndiwo. Ilipo nyumba ya MP imene sidziwika kuti nyumba yake ili apa. Ilipo nyumba ya director wachipani imene sidziwika kuti ili apa. So don't speak mwandithendithe mukakhala kuti mukuyang'anizana ndi kamera. Auze na anzanu adzipewa kuyankhula kwa ndithendithe akayang'ana ndi kamera. Ndalifuna ndikuyankhena Ntanyiwa choncho. Ndakupangani izi, ndakupangani ku inbox ya nambala ya proxy wanu, ndudziwa kuti akupatsirani this audio. Mukaimvera muyankha simuyankha koma ndufuna kuti musiye kulira koma ti ayi muna challenge dzulo tini maviyeni anadziona kuti wina aliyesa akangoyerekeza kuti nyowa kumeneko mukatema mukamenya asakabwera wamoyo. Lero tu anthu aja mmarisa akabwera wamoyo amene akuzungulirawo. They don't cry here. Apolisi amene anakuwuzani kale dzulo kuti sakwanisa kufika ku community ground ndi amene ukuwalirira pano. Ufuna polisi yakechokera kuti kumazi ku planet ya mtundu wanji. Isa osamadzatisokoneza osamadzatiputa dala pano. Ndife abize nkulima pakati pano osamatisokoneza pano. Mufuna mubeibe zimene zikuyikidwa ndi ma construction companies ma lights za magetsi zimene ayika sewaka nengo kudzafika kuje ndeti kusekelere. You think we didn't know your plan? You think we didn't know kuti munasankhalira kucholinga mudzasokoneze ntchito zomanga muliro? No, we will defend this city. Even if it means losing our own blood, we will defend this city. Nonsense.